wasn't fully charged. Ok, t'as mis elle là aussi. Ouais. Bon, Ok. it's a go. It's a go. À la demande populaire. On fait le démantèlement du moteur K20 explosé à Calabogie. Fait qu'on commence avec le valve cover. Qui était notre premier indicateur qui nous a montré qu'on avait quelque chose de brisé sur le moteur. Fait que là, si on lève les couverts. Fait qu'on a un bearing de cam de lifter ici qui est complètement éclaté. Puis, on voit pas vraiment, mais il y a des needles dans le fond. Puis, on a déjà enlevé la panne à l'huile parce que on avait besoin pour swapper sur le char. Mais juste en le montant sur l'engine stand, là, on a des beaux nuggets, là, probablement de piston. Bien filmé à l'intérieur des. On peut voir ici, là, dans le sling numéro 2, les valves toutes pliées. Avec ben du métal, ben du mâche-fer. Cylindre 3. Oh, il manque une valve. Il manque une valve dans le 2, il est même pas là. Je pense qu'on va avoir une petite cachotterie, Ça va apparaître. Ok, fait que on va débarquer. Oh, ok. C'est encore plus beau du côté de l'exhaust. On a le cylindre. Ça c'est l'intake, excuse. On a le cylindre 1 qui est beau. Cylindre 2. Wouhou! Là, il y a une valve complètement cassée. Cylindre 3. Plein de mâche-fer. Puis le cylindre 4 est beau. Je pense que c'est un morceau de piston, mais je sais pas c'est quoi. Là, Hein? un morceau de. Morceau de quelque chose en tout cas. Un morceau, il n'y a pas d'affaire là. Je sais pas comment il a fait son chemin. Comment est-ce qu'il a fait pour monter là? Pour moi, mais qu'on enlève les lifters, là, on va trouver des surprises. Ah, attends, regarde, il y a un paquet de needles là, dans le fond. Ouais. C'est moi ou. C'est pas normal ça? Non, ça. Ça non plus. Ça non plus. Ouais, il est fade. Ah, elle bouge encore. Oh shit! C'est un dolphin? Ouais, le open est sorti. Ça a l'air de quoi en dessous de ça? Oh! Ah, c'est encore bon. Ok, fait qu'il manque 3 valves. Je vais essayer d'un peu plus proche.
c'est le résultat. Fait que... Il reste une valve de bonne dans celui-là, même pas. Non, qu'elle soit bonne. Hey, elle est cassée. Ouais, non, elle est cassée. Elle est à côté. Fait que pogne donc à la tête, là, on va checker en dedans. Ah, tiens, je viens de retrouver la valve. Missing in action. Ah, ok, t'as là, elle me manquait. On va enlever ça. La dolphin qui est tombée tout à l'heure, c'est celle-là. Ouais. Fait que... Il y a de la... plein de débris qui sont rendus dans le 1 puis dans le 4. C'est quoi la peau d'orange? C'est bizarre ça. Fait que... Je veux un morceau de piston. C'est de la roche. C'est de la roche ou du débris de métal? Je pense que c'est du débris de métal. C'est du métal. Dans le cylindre. Je sais pas comment ça a fait son chemin là. C'est là quand même. Oh Chris. Il est pogné, il va falloir virer le crank. Check la morceau qui est pognée dedans. Hey, c'est encore bon le bloc. Encore 100 000 kilos là. Ok, je pense... Ah, t'as peu le bloc est... La valve est pinchée, mais... Ouais, fait que le piston il est wedgé avec la valve. Avec les rods. Hey, check la valve dans le fond. Là. Il est au complet pogné dans le crank. Ça doit être le premier morceau, il est là, le deuxième il est là. Le piston il est viré sur le côté. Puis lui, il est éclaté là. Bon, fait qu'elle fait pas des méchifs avec des Non, K20, ça n'aime pas ça. On oublie les money shifts.